Ahitofele anali advisor wa Abisalomu ndi amene anamulangiza kuti amenyane ndi bambo ake. That was his downfall. 2019 HRDC inatsogolera mademo ku Malawi. That was a downfall. Mukhoza kuona anthu ngati Timothy Ntambo, Trapenzi, they are not popular like 2019. Zaka 5 zachakwera amalisa mademo. Lero achoka mboma ayambiranso kuchita fund demonstration. Akuluakulu kumayi kuno VAT imachita apply kwa matrader amene ndi business yoposa 25 million. Mukaonetsetsa ambiri akupanga mademo mpamba wawo is less than a million. Sakuloledwa kupereka VAT chifukwa kumalawi kuno VAT imachita apply ma business yoyambira 25 million. Ndi zodabwitsa kuona ogulitsa thobwa akuchita mademo pa nkhani ya VAT. Ndikupatsa chitsanzo ku Canada VAT imachita apply business yoyambira $30,000. South Africa 1 million rand. Mozambique 2.5 million meticas. Zambia 800,000 kwacha ya kumeneko. Ku Malawi VAT imachita apply ma business yoyambira 25 million. Ena kupita mademo mpamba wawo less than 10 million and VAT is not applying on their business. Koda kufuna chani? Israel, Sweden, Denmark anayika misonkho yochuluka kwa anthu olemera. Ku Malawi timalipiritsa kugulitsa masamba kundilande ndikusiya landlord ku area 43. Mupite ku Nyambadwe kapena area 10 munthu mmodzi ali ndi nyumba 70 koma sakulipira msonkho. Spain, Belgium, Colombia anayika net worth tax. Anthu olemera amapereka msonkho ochuluka kuyerekeza ndi ena. We cannot continue taxing ogulitsa tomato ndikusiya landlord kuna miwawa. Boma apitali lachakwera. Ena anasowa mabiliyoni aboma ndikumanga nyumba mbukerekete town. 2019 amasowa pogona ndikuti pano ali ndi nyumba zoposa 100. Tikufuna misonkho tizikakulira mankhwala ku chipatala. Mupite ku msika wa Kawale ogulitsa masamba amamudulira tikiti. That is a tax. Koma tikulephera kuchita zomwezo kwa anthu andale amene agula manyumba posa 100 mtown. Akuti former minister ali ndi nyumba ku Kawale area 43, Galiva area 49, area 10, Nyambadwe na Miwawa, Sunnyside, nyumba zoposa 100 munthu mmodzi. Ndi akukana kupereka msonkho. Chikhalirecho anagula nyumba zimenezo ndalama zakuba. Mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakuperekani pakudikiritsani ma filling station. You have to pay tax. Chomvetsa chisoni kwambiri amene akupanga mademo ambiri alibe nyumba ku Mayadi. Tikanena kuti Mayadi tikutanthauza Nyambadwe area 43, area 10, area 12 na Miwawa, Sunnyside. Ochita mademo amenewa alibe nyumba kumeneko. Ngakhale business yawo less than a million. Koma kuti ayi VAT kuti pinja. How? Chifukwa as far as I know VAT kuchita apply ma business yoyambira 25 million. Iweyo kugulitsa thobwa, tomato, komanso babera zovala, you have less than 5 million mpamba. Ukufuna chani kusiyo? Akuluakulu, history is the best teacher. Chimu malo mwa pingo ose kufuna mugati tukozere bwana Mwambija chifukwa cha chifundo chimene achitira. Mungoona kokha anthu amene akudziwa mtengo wa simenti pa ndi ndalama zambiri kwa basi.
kuwerengera pafupi 700 chakuti 1000 transport zina zimene ngati mpingo kale maloto tikhale nawo koma akadaperezera nthawi yayitali tikalekale ndipo mmene atichitira chonchi ndikudziwa atiyambisa ntchito ina pa mpingo mukumbukira kuti mavuto athu sadathe komabe anthu oti angodzambatuka from nowhere kutithandiza ife tilibe mawu.